Mejuah-juah perpulungen kekelengen Tuhan, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Salam sehat Indonesia. Meriah ukur kami banci jumpa ka ras kam. I bas perjumpan enda, bagi biasana, i bas wari-wari si bagenda, erPJJ kita. E maka, i bas kita bengket ku bas PJJ-nta, sopena denga sipuji lebe Tuhan, Kitab Ende-endenta 450. Mari ertoto kita. I bas wari enda, i bas paksa enda, jumpa ka kami ras perpulungen Tuhan. Ate kami bengket ku bas perpulungen jabu-jabu kami. I bas kami ngaloken kataNdu, sikap kemahenNdu nehkenca, sikap kami ngalokenca, e maka ajari kami, Tuhan, alu KesahNdu si Badia, gelah ierti kami uga kami arusna nggeluhken kegeluhen kami njadiken persembahen si mehuli ku adepenNdu. AjariNdu kami ngerana Kam, enggo kami sikap, i bas Jesus ertoto kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bahan si nisehken man banta i bas padan si ndekah, i bas Kitab Imamat, Imamat 1, ayat 1 seh si peteluken. Temanta i bas wari sendah enda e maka arus mpersembahken si mehulina. Sope terdauhen kita ngerana kerna bahanta i bas wari sendah enda. Adi nen i tengah-tengah kegeluhen gerejanta, banci sikataken seh buena erbage-bage persembahen. Adi kita ku gereja saja tiap mingguna, persembahen si rutin ntah pe kolekte ninta, lit ka persembahen ntah kolekte guna diakoni, guna si ah, guna si enda, ntah guna kai deba. Bas perpulungen jabu-jabu, bas PA-PA, i je pe jumpa kang kita ras persembahen. Maun-maun terkuan kang. Lalah GBKP enda gereja persembahen. Asal jumpa persembahen nari. Tapi mari terdauhen kari kita ngidah. Adi ngerana kita kerna persembahen, kenapa orang harus memberikan persembahan? Enda kuakap lebe harus siangkai. Ate kami nehkenca man banta lebe. Labo kurang kebayaken Tuhan lang. Adi secara materi, bisa kita katakan Tuhan mungkin tidak membutuhkan materi kita. Tuhan tidak membutuhkan materi orang Israel. E gia engkai maka Tuhan ngataken man kalak Israel, "Harus iberekenndu persembahenndu." Menaken i bas jaman Kain ras Habel, seterusna ku bas perdalanen kegeluhen Alkitab, i bas kerinana, termasuk i bas wari sendah enda, i bas paksa kalak Israel ndalani perdalanenna i taneh perkawanen nari ku taneh perpadanen pe. I je Tuhan nerapken kerna aturen persembahen. Alu bage kai si banci sidah? Ate kami ngatakenca, persembahan itu kita berikan. Persembahan itu kita serahkan kepada Tuhan, enda sebagai tanda ikatan, sebagai tanda kedekatan, sebagai tanda hubungan kita dengan Tuhan itu sendiri. E maka, adi ngerana kita kerna kitab Imamat 1 pe, i bas kitab Imamat enda umumna ngerana kerna kitab hukum-hukum, kerna peraturen-peraturen kegeluhen si lit i tengah-tengah kegeluhen kalak Israel i bas paksa si e. I bas si enda, ibereken sada amanah man pemimpin kalak Israel, tentu i bas paksa si e Musa. Lako banci ngajari kalak Israel uga ia harusna reh ngadap ku Tuhan. Pertama lebe, i bas kehadiren Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kalak Israel, Tuhan mau menyatakan seperti apa orang Israel itu akan terus bertemu dengan Tuhan, salah sada arah nehken persembahen. E maka alu bage mulihi bagi kata kami tangtangna ndai, bahwa kalau secara materi Tuhan tidak membutuhkan kita mungkin ninta, dan memang seperti itulah. Tapi bagaimana kita bisa merespon kehadiran Tuhan dalam kehidupan kita? E maka, adi nina i bas pengogenta iajari kalak Israel, uga ia arusna nehken persembahen, kai si arusna ilakokenna, labo asal muat persembahen bage-bage saja, apai tena buatna, e buatna, apai tena sehkenna, e sehkenna, lang. Tapi ada aturan-aturan yang harus dilekatkan. Enda ate kami ngatakenca, tentu i bas enda Dibata pe ersura-sura bahwa ketika kita datang ke hadapan Tuhan, adi jenda kalak Israel reh ku kemah perjumpaan, di sana keinginan Tuhan adalah bagaimana orang itu sudah mempersiapkan dirinya sedemikian rupa. Bagaimana orang Israel sudah mempersiapkan bukan hanya dirinya, tapi apa yang menyertai dirinya, em persembahen ndai. Kai atena si babana? Uga ia i bas mpesikap kai si atena ibabana, dan ini menjadi sangat penting. Sebab ate Tuhan ngatakenca bahwa ula baba, bahwa jangan dibawa apa yang tidak layak menurut Tuhan. Banci sidah uga persembahen Kain ras Habil mulihi. Bukan persoalan nantinya barang itu baik atau tidak baik. Tapi ndai enggo kami ngatakenca bahwa yang pertama dipersiapkan adalah diri kita. E maka i bas si enda pe, adi sinen i bas padan si mbaru, i bas kitab Roma, Roma 12, Paulus ngatakenca man perpulungen, "Endeskenlah kulandu jadi persembahen si nggeluh si ngena akap Tuhan." Persembahan tubuh, persembahan diri menjadi dasar utama ketika kita memberikan persembahan. Adi enggo sipesikap dirinta i bas nehken persembahen, tentu i bas si enda enggo beluh kita ertimbang kai kin ateta si persembahken kita man Tuhan, uga kin kita i bas ersembah man Tuhan. E maka, adi bas kitab Imamat ngerana kerna aturen, dan sekarang kita sudah masuk dalam Perjanjian Baru, uga kita banci ngerana kerna uga nge aku harusna i bas aku ersembah man Tuhan. Bangsa Israel juga pada waktu itu, me bage. Kai si ibabana i bas tanah perkawanen nari, i bas tengah-tengah perdalanen, tentu e kang ibuatina jadi persembahenna. Berarti persembahan itu adalah apa yang kita punya, apa yang kita miliki, dari apa yang kita punya dan apa yang kita miliki, dari sana kita mencoba melihat mana yang baik. Bahkan mana yang terbaik menurut kita dan itu disenangi oleh Tuhan, itu yang akan kita berikan. Alu bage tentu ate kami ngatakenca pe man banta bahwa memberikan persembahan itu tidak ada kata tidak ada. Ya, bage ka ia. Tidak ada kata tidak ada. E maka, adi labo lit kata la lit kap bas aku kai si man persembahenken, tentu kita mau mengatakan Tuhan berarti tidak mengasihi kita. Me bage ia. Tapi la ate kami ngerana kerna si e. Kami mau meyakinkan kita bahwa ada, pasti ada yang bisa kita persembahkan bagi Tuhan. E maka, adi temanta i bas paksa enda pe arus mempersembahken si mehulina, ya, si mehulina, adi ban kriteria-kriteria ras si deban, kalak ntah kai kapna si mehulina. Bukan seperti itu yang kami rasa, adi kami ngejapkenca. Kai si lit bas kam e, apai kapndu si mehulina? Ula bandingken persembahenndu ras persembahen kalak. Si enda me pernah nge rusur kita memetehsa bagaimana seorang diberu balu-balu, sekalak diberu balu-balu, reh ia ku rumah pertoton babana, sen si kitikna kal. Uisna pe biasa-biasa saja. Reh ia ku lebe-lebe rumah pertoton, itamakenna persembahenna, je Jesus ngerana nungkun man ajar-ajarNa, "Apai kapndu persembahen si mehulina, persembahen kalak bayak ah ntah persembahen nande-nande ah?" Dan ternyata di sana Yesus mengatakan bahwa kalau pikiran manusia, persembahan yang terbaik adalah yang terbesar. Tapi Yesus ngatakenca, persembahen si belinna, e maka persembahen pernandena. Engkai? Sebab kai si lit i bas ia, enda si babana, bukan apa yang lebih dari kehidupannya. Adi mere i bas kelebihen, ersembah i bas kelebihen, banci labo tergejap kal man bana. Mungkin enda sue ras paksa-paksa genduari enda. I bas situasi genduari enda pe iperhadapken kita. Bagaimana kita dengan kehidupan iman kita terus juga diajak kita untuk beribadah. Terus ka nge kita ipindo nehken persembahen. Padahal situasi sosial ekonominta mungkin sedang turun. Banci saja kai pe si buni-buninta ndai enggo kam ndaraten, si jadi buni-buni e pe enggo kam menipes. Tapi mari kita melihat bahwa 40 tahun perjalanan orang Israel, dia ketika dalam perjalanan, apa yang dia miliki itu yang dia bawa kepada Tuhan. Berarti kita pe, i bas paksa genduari enda, i bas kita sangana ndalani kegeluhenta ku Jerusalem baru e, kai si lit i bas kita? Apa yang kita miliki, itulah yang kita bawa, itulah yang kita persembahkan bagi Tuhan. Janah tetap kita ngatakenca man Tuhan, "Bapa, I bas paksa enda, enda si ngasup aku mbabasa man bandu. Ajarindu kami terus ersembah. E maka adi kami ngatakenca teologia kita pada hari ini bukan bicara tentang teologia kita diberkati Tuhan, tapi teologi bagaimana kita terus mempersiapkan diri kita untuk memberikan persembahan bagi Tuhan. Tentu la terlepas kami rusur ngatakenca, orang yang sanggup memberi persembahan adalah orang yang sudah merasakan, orang yang sudah mengimani dan mengamini bahwa dia sudah lebih dahulu diberkati. Bukankah kita orang-orang yang sudah lebih dulu diberkati? Me bage ia. Me enggo me ipasu-pasu Tuhan kita si dekah enda. E maka mari, adi kami ngatakenca bahwa firman ini sangat relevan juga dengan kondisi kita sekarang ini. Labo saja i bas paksa enda, tentu i bas kari kita enggo nggeluh normal pe. Kita akan melihat kembali, kita akan mereview kembali apa yang sudah pernah kita lakukan ketika kita memberi persembahan, sudah pantas, sudah layakkah itu bagi Tuhan? Lalu ketika nanti Tuhan kembali memberikan berkat-berkat bagi kehidupan kita, seperti apa kita nantinya memberikan persembahan bagi Tuhan, bagi si gelgel denga? Yakin kami bahwa orang-orang yang mengimani bahwa dia dikasihi Tuhan akan terus mempersiapkan dirinya. Ketika Tuhan panggil, Tuhan panggil ning kami, baik i bas kebaktin Minggu, genduari pe RSPJ-nta pe la lit kolektenta. Me bage ia, sangana la lit kolektenta. Me bage. Tapi labo ate kami ngatakenca persoalan kal si e, sebab yakin kami bahwa ketika kam beli paket supaya bisa nonton siaran ini juga, ketika kam beli paket supaya bisa mengikuti semua kegiatan-kegiatan peribadahan, itu juga bisa dikategorikan sebagai bentuk persembahan, karena kita merindukan tetap bersekutu. Tapi pasca kerina kari si enda lepas, seperti apa kita kembali dengan kehidupan persembahan kita? E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, mari dage i bas wari si sendah enda, aturen persembahen, iakap kami, kam pe enggo metehndu. Secara sederhana kami enggo ngatakenca, tambah ka i bas gerejanta, tiap minggu kedua lit ka minggu perpuluhen ninta di Usus Karawaci. Jenari bas bulan 8 ntah bulan 9 lit ka kita je erban janjiman ninta ntah penggalangen dana. Mari! Tuhan tidak meminta dari apa yang tidak kita miliki. Tapi Tuhan menghendaki bagi kami ndai ngatakenca tangtangna nari, bahwa dengan persembahan yang kita berikan kepada Tuhan, dengan persembahan yang kita persembahkan bagi Tuhan, kita menguji kedekatan kita, menguji relasi kita, sejauh mana kita merasakan Tuhan itu tetap ada, Tuhan itu tetap memperhatikan kita, dan Tuhan itu tetap memberkati kita. E maka, ula mbiar sembah man Tuhan, ula mbiar mereken si mehulina man Tuhan, sebab tetap lit si mehulina i tengah-tengah kegeluhenta. Ketika kita mengatakan hari ini, ini yang terbaik, yakinkan diri kita ketika masa ke depan juga kita memberikan persembahan, katakan, yakinkan diri kita, "Inilah yang terbaik yang bisa kupersembahkan bagi Tuhan. Kiranya Tuhan berkenan dengan persembahan kami." Tuhan si masu-masu perpulungenna i bas nehken persembahen, terlebih Roma 12 ingetken kami mulihi, persembahken kegeluhenta. Itulah persembahan yang sejati, itulah persembahan yang disukai oleh Tuhan. Amin. Ertoto kita. Bujur o Bapa, enggo kami ngerana kerna kataNdu. Enggo isehken kemahenNdu man perpulungenNdu. Kam si masu-masu kataNdu, gelah alu bage semangat ersembah man Tuhan, tetap nggeluh, tetap gara, sebab tek kami, i bas situasi si ugapana pe, Tuhan tetap nemani masu-masu kami. E maka i bas paksa genduari pe, aminna mungkin ning kami i bas paksa kiniseran kami, bagi si kurang iakap kami, bagi si gelgelna kami banci ersembah man Tuhan, tapi tetap iperiahken Tuhan ukur kami, lako banci kami tetap mere ersembah ngataken bujur man baNdu. Bujur i bas kataNdu, pasu-pasu tetap kegeluhen kami, temani kami terus i bas mentasi wari-wari kami, tek kami i bas kesusahen-kesusahen kami, sakit pinakit kami, perbeben kami, sura-sura kami, sada pe la lit si terbuni i bas Tuhan. Itandaindu kami, Bapa, ietehndu sura-sura kami, Tuhan. Kam ulu serpang pulah kami. E maka man bandu kami ersembah, alemi kami bas salah angin dosa kami. Tetap jaga kawalindu bangsa ras negara kami, jaga kawalindu gerejandu, jaga kawalindu tinepandu. I bas Yesus Kristus, ersembah ertoto kami ku Kam. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Salam sehat Indonesia.